Илбек Чаа тузындағы пічіктерні Хакасияның архиві 1987 чылдаң сығара чыып пастабысхан. Анда даа кӧп чаа ветераннары хазых полғаннар. Олар постары аймах-пасха пічіктерні архивсер ағылғаннар. 30 чыл аразына хазна архивінде улуғ чыынды тӧстел парған. Анда сомнар, газетада сыххан статьялар, сыйыхтас документтері паза пасха даа нимелер. Кӧзідімге, пу чыындыда чаа араласчылары Абдин харындастарының пічіктері. Олар аны пиҷелеріне Елена Антоновна пасханнар. Чаа тузында ол хакас газетазында істенген. Совет Союзының матыры Михаил Чебодаевтің пос холынаң ибзер пасхан пічіктері мындох. Пар мында хакас тілінең пазылған пічіктер. А минің холымда Тинников Еремейдің пічігі. Ол аны пиҷезіне Тинникова Аринаға пасхан. Пу пічік 31 октябрьда 1943 чылда пазылған. Мындағ сӧстер мында. Ізен хазых ползын пу письмо читкен кӱнде прайларыңа. Хазых ползын, Тинникова Арина, Кристина, Кланка. Мин сірерге тың сағынчам. Узузам, тӱзімде сірернең ок хада полчам. Сағам чаада нимеспін, но табырах чааға парарға киліс парар. Пістің чир-суғҷыбыс Родин Илья Иванович Днепр суғ хазында чаалазып, ӧдірт салған. Аны Гусейнов фамилиялығ арғызы суғ хазында чыып салып, Хакасиязар Илья Ивановичтің ипчізіне пічік пас пирген. Анда ол чоохтапча, хайди апсағы ӱреп парған, паза хоостап пирген, хайда аның сӧӧгі чатча. Ол пічік амды архивтің чыындызында. Мына мындағ чапсых нимелер мында тап аларға чарир. Пӱӱнгі кӱнде чыынды хоостыра олғаннарға тархын уроктары иртірілче, кӧзідіглер тимнелче, істезіглер тоғыстыра парылча. Архивтің тоғынҷылары пістің чир-суубысха чиңіс, амыр чуртас сыйлаан матырларны прай чон пілзін тіп кӱстенче. Ӧсчеткен тӧлге оларның аттарын арачылап халарға кирек. Піс, Национальный архивтің тоғынҷылары, пістің республиканың чуртағҷыларына сурыныснаң айланчабыс. Кемнің ибде пічіктер, сомнар паза пасха даа документтер пар полза, пісер ағыларға. Піс сағынчабыс, ол Илбек чааҷының пічіктер уғаа аарлығ историческай сағыс. Пу чылда архивсер пирілген пічіктер саннығ кӧрімге иділ парарлар. Полған на кізінің оларнаң танызып аларға оңдай полар. Чааҷында пазылған пічіктер тізең архивте чӱзер чыл хайраллап чадарлар. Сергей Чебодаев, Иннокентий Арыштаев, ӱнетін хабарларға.